¿Qué pasa si me aguanto el estornudo? El estornudo pasa cuando tenemos irritada la mucosa nasal y tenemos un reflejo de expulsar aire de una manera rápida. Se dice que puede llegar hasta 160 kilómetros por hora la velocidad y la presión que podemos tener dentro de la nariz puede ser muy fuerte. Alrededor de la nariz hay estructuras muy importantes como el cerebro, los ojos, los oídos, la misma nariz o los senos paranasales. Entonces, si guardamos toda esa presión durante un estornudo, puede haber complicaciones como que se perfore el tímpano, sangrados microscópicos en el ojo o en la nariz. Esto es extremadamente raro, entonces probablemente no te pase nada si estornudas.